Хуссар Ирыстоны скъоладзаутӕ ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ ахуыр кӕнын райдыдтой ног чингуытӕм гӕсгӕ. Бацӕттӕ сӕ кодта республикӕйы ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрад. Сӕ ныффыссыныл бирӕ рӕстӕг ацыд. Экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ, чингуытӕ рауадысты цымыдисаг, рӕсугъд ӕмӕ ирд нывтимӕ. Нӕ дарддӕр ӕрмӕджы сӕ ӕвдисӕм. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Пелиты Сабинӕ. Цы рмӕг бацӕттӕ кодта, уым спайда кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпани Ирӕй ист кадртӕй. Ӕвзагзонынады къабазы специалисттӕ, ахуыргӕнджытӕ сӕ сӕргъы профессор Битарты Зоя, афтӕмӕй чингуытыл зӕрдӕргъӕвдӕй архайдтой, цӕмӕй алы скъоладзау дӕр ӕрмӕджытӕ ӕнцонӕй ӕмбара ӕмӕ ахуыр кӕна. Фыццаг ӕмӕ дыккаг къласы ахуырдзаутӕн чингуытӕ бацӕттӕ кодта Битарты Зоя йӕхӕдӕг. Ныридӕгӕн чингуытӕ адих кодтой скъолаты хсӕн. Ахуыргӕнджытӕ куыд бафиппайдтой, афтӕмӕй сӕ ӕнтыстджынӕй пайда кӕнынц. Проект ног фӕлтӕры тыххӕй уал мӕ сӕрмагондӕй стыр бузныг зӕгъын фӕнды Битарты Зоя Александры чызгӕн. Уый куы нӕ уыдаид, уӕд абон ацы чингуытӕ дӕр нӕ уыдаиккой. Ӕмӕ канд ацы чингуытӕ нӕ, фӕлӕ ма ноджы бирӕ-бирӕ чингуытӕ дӕр. Ӕцӕгӕйдӕр нӕ ног фӕлтӕрӕн у стыр къахдзӕф размӕ, уымӕн ӕмӕ тынг цымыдисон сты, хуызджын, рӕсугъд. Райдиан кълӕсты скъоладзаутӕ ныр ахуыр кӕнынц программӕ ног фӕлтӕрмӕ гӕсгӕ. Ӕрмӕг цӕттӕгӕнгӕйӕ сӕйрагдӕр домӕн уыд, цӕмӕй сывӕллӕттӕ хъуыды кӕной иронау. Чингуытӕ рауадысты цымыдисаг, бахастой сӕм рӕсугъд ӕмӕ ирд нывтӕ. Дамгъӕтӕ сты ставдӕй фыст. Сывӕллӕттӕ дӕр уӕдӕ цин кӕнынц. Нӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты, уый тыххӕй ма сты рӕсугъд ӕмӕ сӕ нывтӕ дӕр сты рӕсугъд. Кӕд ахуыры рӕстӕгӕй бирӕ нӕ рацыд, уӕддӕр ахуыргӕнджытӕ ныридӕгӕн зӕгъынц, ног чингуытӕм гӕсгӕ ахуыр кӕнын сывӕллӕттӕн у ӕнцондӕр. Раздӕры чингуытӕ сывӕллӕттӕм ӕвзарын кодтой къуылымпыдзинӕдтӕ, уымӕн ӕмӕ программӕйы стандарттӕ ныры дуджы сывӕллӕтты курдиӕттӕм гӕсгӕ нысан кодтой. Уымӕн ӕнцон кӕсӕн, уымӕ ма ис ставд дамгъӕтӕ ӕмӕ-иу нӕ исты ныхас-иу куы нӕ ӕмбарӕм, уӕд-иу нын ӕй нӕ ахуыргӕнӕг радзуры. Авторты хсӕн ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы хуыздӕр ахуыргӕнджытӕ. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыд ног программӕ. Консультативон ӕмӕ методикон ӕххуыс проекты фӕлгӕты бакодтой наукӕйы къабазы кусджытӕ. Ног паддзахадон ахуырадон стандарттӕ куы фӕзындысты, уӕд чингуытӕ ивын сӕрдар нӕ бахъуыдис, уымӕн ӕмӕ цы чингуытӕ ахуыр кодтам, уыдон ног стандарттӕн дзуапп нӕ лӕвӕрдтой. Стӕй ма сӕм ахуыргӕнджытимӕ куы ныхас кодтам, уӕд ма сӕм ӕндӕр цухдзинӕдтӕ дӕр ссардтам. Чингуытӕ фыст ӕрцыдысты ирон ӕвзаг бахъахъхъӕныны ӕмӕ йӕ райрӕзты паддзахадон программӕйы фӕлгӕты. Афтӕмӕй, фыццаг къласы ахуырдзаутӕн фӕзынд ног чиныг Абетӕ. Уӕдӕ дыккӕгӕмӕй фарӕстӕм къласы онг скъоладзаутӕн бакуыстой ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы чингуытыл. Министрады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй дӕсӕм ӕмӕ иуӕндӕсӕм кълӕсты чингуытӕ нал аивтой. Фыццӕгӕм къласы Абетӕ мӕнӕ сӕхи ныррыластам. Битарты Зоя сарӕзта йӕхӕдӕг дыккаг къласы, дыккагмӕ ӕртыккаг къласы ирон ӕвзаджы чингуытӕй ахуыргӕнджытӕ загътой, хорз сты, ивын сӕ нӕ хъӕуы. Уыдон Цӕгат Ирыстоны чингуытӕ сты ӕмӕ иннӕтӕм фарӕстӕм къласы онг раивтам. Ӕрмӕст фарӕстӕм къласы литературӕмӕ нӕ бавнӕлдтам. Уый йеддӕмӕ иннӕтӕ раивтон. Хуссар Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй ацы къуырийы кӕронмӕ чингуытӕ фӕхӕццӕ кӕндзысты республикӕйы ӕппӕт скъолатӕм. Пелиты Сабинӕ, Биазырты Стелла, ахӕм хабӕрттӕ.